Hey les amis, ce soir on se glisse dans les recoins silencieux du désir, là où les regards en disent plus que n'importe quel discours, et le silence pèse plus lourd que les plus grands mots. Tu deviens l'ombre à ses côtés, celui qui voit tout, surtout ce qui ne se dit pas. Et attention, tu ne t'en sortiras peut-être pas indemne de cette charge émotionnelle. So, before you get comfortable, take a moment to like the video and subscribe, but only if you genuinely enjoy what I do here. Et si tu nous regardes depuis un endroit original, indique ta ville et l'heure exacte, il y a sûrement quelqu'un en ce moment dans un bus de nuit ou sur un toit à Casablanca. Now, dim the lights, maybe turn on a fan for that soft background hum, and let's ease into tonight's journey together. Tu marches à ses côtés. Les mains enfoncées dans la poche du sweat, épaules serrées comme s'il pouvait rétrécir pour disparaître. Pourtant, ses yeux, ils la suivent toujours. Pas de façon dramatique, juste, inlassablement. Comme un tournesol qui se tourne vers la lumière, sans bruit. Tu te trouves dans un couloir de lycée, casier qui claque, talons qui claquent, et un gamin qui ressasse la même mélodie pop. Elle passe, plateau repas en main, et rit avec ses amis sans voir comment il se détend juste à entendre son rire. 3 ans qu'il l'aime. And silence. Même pas à lui avouer, enfin pas à voix haute. Elle appartient à son monde de confiance solaire et de photos de groupe dignes d'un magazine. Lui, discret, bon en maths, invisible sur les photos de classe. Et il préfère ça, enfin, il fait comme si. Historien s'interroge encore. Le chagrin d'amour adolescent existait-il déjà dans l'Antiquité? Les poèmes gravés dans les pierres disent que oui. L'outil change, la douleur reste. Tu le suis à la bibliothèque. Elle est assise, classe de papier devant elle. Il choisit une table 2 rangs derrière. Ne parle pas. Ne regarde pas longtemps. Mais écoute. Le frottement des pages s'inscrit dans ses entrailles. Une curiosité? Au Japon du XIe siècle, les femmes nobles envoyaient des lettres parfumées aux fleurs pour exprimer un sentiment. Comme « je t'aime »,« je te crains » ou « je suis confuse », selon les fleurs parsemant le message. Tes textos, comparés à ça, ont l'air d'un résumé scolaire, hein? Mais lui, il écrit dans ses carnets. Chaque détail, le geste nerveux du collier, la courbe de son jet dans les notes. Cadeau sans destinataire. Les jours passent, examens, fêtes, rêves inachevés. Il l'aime toujours. And silence. Comme une pierre dans un torrent, mollement usée par l'eau qu'elle n'entendra jamais. Il apprend ses petits crushs et la regarde s'emballer. Il rit derrière elle à ses histoires et rentre chez lui mettre son casque un peu trop fort. Au lycée, elle lui dit « T'es facile à parler ». Il veut répondre « Je t'écoute depuis le jour où je t'ai vu ». Un jour, elle oublie son parapluie. La pluie tambourine sur le trottoir. Elle grogne. Il s'avance, propose le sien. Elle lève les yeux. « Tu ne vas pas être mouillé ?» Il hausse les épaules. « Je sèche vite ». Elle l'accepte. Tu marches sous l'ondée avec lui. Trempé, oui. Mais il sourit. Parce que le toucher de sa main sur son manteau lui suffit à irriguer tout un orage. L'année glisse, douce et irrésistible. Tu es toujours là, témoin des saisons et des cahiers oubliés. Son amour n'a pas vieilli, il s'est affiné. Comme un vin qu'on ose ouvrir. Elle change aussi. Ses cahiers n'ont plus de paillettes. Ses silences s'allongent. Elle marche souvent seule, casque vissé, visage fermé. Un jour, elle lui fait signe. Tu aimes toujours ces endroits bizarres, taquine-t-elle. Il acquiesce, s'assoit près d'elle. Et tout s'apaise, son souffle, son hésitation. Peut-être qu'elle est seule. Ou peut-être qu'elle a enfin vu la main tendue près d'elle. Lui? Il ne sait pas encore. Les historiens débattent, l'amitié sincère peut-elle naître sans qu'il y ait un déséquilibre? Un cœur plus gros, un œil plus vif? Ce moment répond, c'est possible. Ensemble and silence. Il parle désormais. De tout, de rien. Prof, livre, ce gars qui pense que les concombres ont des émotions. Elle rit sans que ça paraisse forcé. Son vrai sourire. Un jour, elle sort du lycée. Tu veux qu'on traîne ensemble? Il panique. Sourit. Accepte. Ils vont dans une librairie d'occasion. Elle choisit un recueil de poèmes pour la couverture bleue. Il prétend que cet auteur n'est pas son favori. Côté rendez-vous, on est là, mais pas vraiment là. Fait amusant, en Angleterre victorienne, on codait les sentiments dans les bouquets. Basilic signifiant haine,
œillet jaune rejet, lilas-violet premier amour. Il n'en offre pas, mais l'ambiance y est. El la Racampagne. À la fin, elle soupire, c'était bien. Son cœur manque un battement. Il continue à se voir. Elle s'approche, lui glisse un message, elle commence à finir ses phrases, ils partagent des fous rires tard. Elle lui demande un soir, pourquoi on ne traînait pas avant. Il hausse les épaules, tu avais un agenda. Elle hoche la tête, détourne le regard mais reste. Leur souffle se synchronise. L'air vibre. Elle le regarde autrement. Penche la tête, curieuse. Commence à voir sa mâchoire, ses yeux, son rire. Et taquine. Moment clé, elle l'écoute expliquer la physique avec passion. Pas comme avant. Elle lève un sourcil, comprend, je t'aime bien. Pendu à ses mots. Pas de gros drame. Juste un souffle. Et tu le sens, toi. Elle tombe. Et lui, encore silencieux. Un fait historique, au XIIIe siècle en Perse, le poète Nizami parlait d'un homme amoureux en silence, exprimant sa souffrance dans les vers. Son histoire terminait en mélancolie, mais conservée en légende. Parce que certains amours ne crient pas, ils murmurent. Tu marches avec elle. Elle regarda son téléphone, hésite, puis envoie une blague sur des écureuils. Il répond d'un émoji mort de rire et d'une citation du recueil qu'il lit en duo. Elle pense à lui avant de dormir. Se demande s'il rêve d'elle comme elle rêve de lui. Il a écrit son nom des milliers de fois, au clair de lune. L'équilibre penche. Le récit change. Elle est tombée la première. Et lui, hésite à la rattraper. Le moment arrive, doux comme une aube silencieuse. Tu es là, témoin de leur regard qui se trouve. Pas par politesse, ni habitude, mais parce que ce qu'ils voient l'un chez l'autre est enfin visible. Elle ne détourne plus les yeux. Et dans l'espace ténu entre eux, naît une étincelle. Il continue de l'aimer en silence. Non pas par peur, mais par délicatesse. Certains gardent, détruisent. Lui, il veut simplement la garder intacte. Tu la suis un après-midi pluvieux. Son parapluie se retourne, elle grogne. Il est là, tend sa veste au-dessus d'eux en souriant comme s'ils avaient remporté à eux deux une loterie sentimentale. Ils sont trempés. Mais elle s'en moque. Son sourire réchauffe la tempête. Les historiens débattent, l'amour est-il plus puissant quand il est confondu tôt ou quand il mijote dans l'ombre des années? Les tragédies grecques ont usé les deux formules. Aujourd'hui, on adore la longue attente. Les regards, la tension douce, le « va-t-il pas ?» tendu. Ici, c'est cette histoire-là. Et tu la vis, respirant à chaque instant. Elle lui écrit tard. Plus que des GIFS, ce sont des phrases honnêtes, que est-ce qui te fait peur? Quelle était ta passion enfant? Tu crois aux âmes sœurs? Il répond, elle aussi. Une nuit, il partage son second prénom. Elle lui renvoie le sien. Sérieusement. Tu sais quoi? Au XV siècle au Japon, les amoureux s'envoyaient des rouleaux peints à la main, les kakémonos, ornés de poèmes et de dessins d'amour. Un disait, même ton silence est devenu une chanson que je récite. Romantique, et tellement eux. Un soir, ils se retrouvent sur un toit, les jambes ballottant sur le bord. Une couverture, une thermos déjà tiède. Elle lui lance, bah, je crois que je t'aime. Il se fige. Sourcils levés. Surprise new. Elle rit nerveuse, tu n'es pas obligé de dire quoi que ce soit. Mais il finit par dire, je t'aime depuis des années. Elle regarde, choquée. Des années? Il hausse les épaules, depuis que tu t'es moqué de mon souhait en seconde. Elle se couvre le visage, rit, tu t'en souviens. Il sourit, je me souviens de tout. Et alors, tout tombe. Parce qu'il se rappelle. Il tient enfin sa main. Simplement. Comme un symbole. Les gens voient. Certains sourient. Une amie dit, vous avez mis longtemps. Elle répond avec un clin d'œil. Lui, il sourit. Ils ne font pas de bruit. Ils ne s'imposent pas. Ils grandissent. Doucement. Comme un texte écrit à l'encre douce. Il ne crie plus son amour. Mais il n'en a plus besoin. Il lui enlève une feuille de cascade de cheveux. Elle l'habille d'un manteau. Ils se chamaillent pour le film, partagent des frites, apprennent à poser leurs pieds ensemble sans y penser. Elle glisse une photo d'eux dans son carnet entre un ticket de caisse et une to-do list. Lui il compose des poèmes sur son sourire.
Et toi, tu entends ce glissement. Ce souffle. La vérité lumineuse d'un amour qui a attendu son heure. Fait historique, dans la Rome antique, le mariage se scellait souvent par le geste de la dextrarum iunctio, l'union des mains droites. Signe d'égalité. De choix libre. Sans trompette. Juste un accord silencieux. Cet amour est comme ça. Pas tapa accent grave-l'œil. Pas parfait. Mais vrai. Mérité. Tenu avec tendresse. Il rentre un soir au crépuscule. Elle raconte une histoire, il rit sans retenue. Elle s'appuie. Silence due. Et tu es là, sous les réverbères anciens, sachant que cette histoire ne finit pas. Parce que certains récits durent. À voix basse. Toujours. Tu restes là, dans le silence confortable qui suit la dernière page. La pièce est plus douce. Les contours du jour s'effacent, tremblent comme des aquarelles sur papier humide. Et quelque chose se réchauffe en toi. Pas fort. Pas hâtif. Just stable. Comme l'amour qu'il a attendu. Peut-être que tu as déjà été, elle, trop occupée pour voir qui te tenait la main. Ou lui aimant sans parler, espérant qu'un jour, tu te retournerais. Ou simplement toi, maintenant, à écouter, respirer, observer ces deux êtres qui traversent le bruit du monde, pour atterrir dans quelque chose de calme et de certain. Laisse cela résonner. L'amour n'a pas besoin de crier pour être réel. Parfois, il murmure. Attentif. Fleurit dans les silences. Baisse encore la lumière. Laisse le ronron du ventilateur se mêler à ton cœur. Laisse ton rythme ralentir pour s'accorder à cette histoire paisible. Ce soir, tu as marché dans le silence de quelqu'un. Et quelqu'un enfin t'a compris. Et peut-être, juste peut-être, tu emporteras ce murmure dans tes rêves. Dors bien, mon ami. Doux rêve.